Hingga karam de. Sare ka hamza to no sang. Tini haina hai sok pa kya sini ka song nogo. Norok no khona video sini koya resmi bini eseli bemar manjagai. Bo belai ke kostong tong mani te belai ke serious botabok. Aboni bagino dati daudro sang bono doktor ni treatment khlainan bagai sai toklai tongo. Hingga tabuk hingga ang norok jai kisa misa soba hormoni kakano ya phare rino ni bagai bo belai serious tabuk belai khai bo rang nangai tongo kakano sini koya resmi ni bagai ya phare rino bagai haimase hingga karom de hingga ote kaisa kok tabuk no sengjas haina sekang sini em haithanga kakana sini em sar Robindra Debarma bo hai nai thangpa sini sar em sini elakani belai hambai sini sar no bo amo haikai khana mani bisingtei sini koya no phai je mansak soba soba kalang khablina ni hingga aboni bagai nang sini sar no tam hambai re nai ka sar no ang hambai bo botta phai nai phinya kok ok bo taisa phai ke yang hapai buno sei ko ngai kuno tawana di taratari ব্যবস্থা khlai di nai ni akai jibikhan bot ikai hingka ang khai saka ang sar juding ko khangkai sing ang bono waisai guwahati se lang thana ni tungo kaisa ang no kisa angko khlai ang asa khai hokata kai thani jok ko khaina chung tebol joba juk khai nai bo sai kalang emne sangwan sok lajak sini koya resmi no guwahati o talang na guwahati o kaisa doctor tongo Dr. Ankit Patwari hine bo hingga rheumatologist hingga esel ini hingga bo ekdom sure no sakang roga ang thangpro saw aboni bagai sengsong laikha bono aro no tlang sina hine hingga main somacha hingga rang ni bagai sini bagai tlang lai mai ang tong manita hingga tabo kisa misa sang soba mongmanai abo haike sangwan sok laikha leria oi dati dadro sang tlang lai na hanaita hingga kaka soba nai rok no kisa hambai ri sini soba no takuk bukro nong nang hambai riwo nong ni ongko bai nong ni soba sogri ma ba ani bosano banchiri mangkha belai ka chini tibra sani ngui takuk bukro no onek hambai marika kisa misa ko manmani 10 টাকা 5 টাকা phanle bo ano sajo khaika angbo bono khabai khubai belai ke hamjaka mo hingga ni kaka 2000 an extra ang sobai kalang khado ni je mansak je soksak khairok abono sukang no phuruno hingga ang wan soka je man mane ang soba nai hinaita hambai lokurong no norok soba mani bagai bondoni social media mini channel through te no nugui soba mani bagai ol kuno political ni obo do phani apo bipotong kai sing kuno jesen leader phanong thun singana basa mani opsi borok am bagai sing sini em sar to bo o area ni ba o phaiga ka haipno jesepano sini tipa sani ngai nok soba nam sungkhai nok bongni samo basai mano gai sing oro haimani karon kai sing joton tipa sani se tini bong nuk mo sokoyo penok paithago joto sobai tangana hai hambai ri khulmui nok no belai no hambai yam jor ke khulmot ano ongko sobai ma bai dei